Һәр заманда ла кешеләр кулдан килгәнсә мәсет һалдырырга тырышкан. Алланы олылау менән улар яшәү асылын тапкан. 2016 елның сентябрь айында Корбан байрамы көнде Көйргәде районының Юмагужа авылында мәсет асылды. Мәсетте халыусы Бани Илшат Рәшит улы Мәзитов Мәләвиз калаһында яшәй. Ул фермер. Көйргәде районының Илкәнәй авыл советына караган Юмагужа авылы халкының пай ерләрен берләштереп, игенчелек хуҗалыгына җитәкчелек итә. اللهم ارحمنا بالقرآن المجيد واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم بارك صوابا مخرج صواب إلى روح حبيبك نبينا المصطفى صلى الله عليه وسلم. Hayırlı gün, hayırlı yerde, hürmetli Nur Muhammed Hazret, İlşat, Rişat ulu hem kelgen dostlar, konaklar, dostlar. Aslında bugün Юмагужа avulunda Ulu Bayram. Юмагужа avulunda mescid barlıkta kelu yoqtan gına түгел. Onun telüsühe, onu aksalata yardım etüse İlşat, Rişat ulu Mazitev, Avul Советі депутаты olarak Şaulda İşte doğu üzümünden de Kuversin rayonu yegeti bulana Melevut kalan eşitler Şunda Edin avluda mescid bulgan avluda iman kirhin degan uyman Şu izgişti başkarıp sağırdı. Mescid asu ilk izgi iş. Ул мәсеттің исеме Гәүһәр. Илшат Рәшит улы Юмагужа халкының һорауы буенча үз аксаһына төзегән мәсеткә үзенең әсәһенең исемен бирә. Гәүһәр мәсете. Уның әсәһе Гәүһәр Әмир кызы Дәүләтбаева Мәзитова Күгәрсен районының Сапык авылында туа. Түбәнге һәм Үргеһаз авылында яшәй. Тормыш иптәше Рәшит Кинягали улы Үргеһаз авылындагы Хәйрниса мәсетенең имам хатибы булып тора. Мен рәхмәтлемен шунда торган яшь буынга алар үзләренең кризис вакытына карамастан йортларын матурларга тырышалар һәм шунда яшәгән халык та бик матур яшәй. Шуңа барыгызга зур рәхмәт. Исән булайык, бәхетле булайык. Көндәребез аял булган мәсет асу хөрмәтенә бүген бисмилла итеп әйтәбез. Районыбызда беренче төнне ямгыр яуды матур итеп шуңа без куанабыз. Аны шундай изге эшләр күрәк булһа, безнең илебездә тыныч булар, халыкта тигез матур яшәр дип санам. Байрам менән. Илшат Рәшит улына ул рәхмәт әйтеп Артабанда бар максатларында тормышка ашуын барлык кылган изгелектәре үзенә игелек булып, кире файдан дигән теләктә калабыз. Мәсетте матурлауда үзләренең төз өлешен индергән Юмагужа авылына халкына зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Хөрмәтле Илшат Рәшит улы, һәргә форстай ныклы һаулык, гаилә иминлеге теләйбез. Якыннарыбызның рәхмәтен тоеп, үз алдырырга куйган максатларга ирешеп, бәхетле гомер итегез. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayuan si anak kita din awal masjid Quran. Menambah dengan masjid terus, lekir masjid Quran terus. Iman wazifahna min khayat Quran wadusan min awal khatnadik warahmatullahi. Башкортстан Республикаһының дини назараты мөфтие Нур Мөхәммәд хәзрәт Нигъматуллин авыл халкын бердәмлеккә, уяулыкка сакырды. Узган 20 буаттың адагында эскелек аркаһында бик күп кеше язмышлары кыйралды. Эскелек безнең халыкты ерһез, телһез, иманһыз калдырды ди ул. Иманһыз кеше мөхәббәтен дә, илен дә, ерен дә, балаһын да онытты. Бары тик аек тормыш менән генә, иман юлы менән генә яшьләрне коткарып була, дини мөфти. Yana biz o'sha yerlarni sesga tiyishdi. Yerlarimizni bo'sh qoldirgan tiyishdi. Agarda yerlar bo'sh qolib turgan bo'lsa, buralar davlat hudud deyiladi. Burun-burundan o'sha bizning boshliqdan o'sha Uralga qirg'izlar ko'p bo'lgan. Lekin bizni qarqotarlarning haqlaridan ayamagan yerin to'kkan qarnin hech bilmay boshliq turolgan. Burun bundaqa agarda shunday yashagan xalq o'zining yerini haqlay olmaydigan, ikkinchisi xalq kelganda uni quvvanda sirgan. Bugün de şuraya hürmet ematımızın. Eğer de kuvvetin yerinde resmi ravuşta aforum etmek, mescidin yerin resmi ravuşta aforum etmek, kimdir ki fatvalarına mescidin kudret alkit. Şurada zaman Avrupadan kötülüklerin hatırı aforum etmek, yerinde aforum etmek,
Bu yerde hatta bilmeye kalır mümkün, lakin laqada hatırlık tutular mümkün. Şunun için hürmetim altında, şu mesit bilge, anışı bildi uyatı üstündüler. Mesit bildim, anışı ağır halk uyanın, bizim karta sıvatalarımız kenesi bitip, Rəsəydin sastavına kirgenler. Anışı doğurda, yerigizge timeyiz, dirigizge timeyiz deyip aytilgan. Мәсет асылган көндө авыл халкы элекке имамдарын олы хөрмәт менән искә алды. Уларның тукымдары мәсеттең борынгы урында торуына куанды. Ергә тагыла Алланың рәхмәте кайтыр дип өмет уянды. Elhamdülillah, o şey iman yurdu Artaban'da avlumuzda ütkən yaşayan bu ortalıqda kuvandırıp, bizden kirahı bunları kuvandırıp, nuru hesap durmana söylesin, ve etkenimizde hemme bizde o şey iman yurdunda kilip, Artaban'larımızda muhtar için hayırsızlar kalan harap, her kim bugüne kullanın kigense yardım bitirmek değil. Elhamdülillah, biz gıybedan sonra kelgandik. Ko'plarida bir tarafdan indi avulda masjid yo'q deb endi xafalanlar, ikkinchi yoqdan ko'p yerlarda masjidlar ochilib qo'yadi, ana yo'q. Alhamdulillah, endi mana bizim mana o'zim madrasa deb aytmaymiz, maktab deb aytamiz. Maktabda o'qib chiqqan alhamdulillah aziz qadrat deb sizga xizmat etishga tirishib, u ish tugul, u xizmat. Shuning uchun agar Ramazon yomg'ir ekan, alhamdulillah, yugurib. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Her kimning yurisi yo'llar ochiq turadi. Agarda suvoy ekan, suv ochiq yo'lga bostiradi. Xalq yo'lga bostiradi, otam o'tgan yo'lga bostiradi. Endi kelajak o'rtada hammaning baxti bo'ladi. Ya Allah, şu ilagan vaazlarda tana oturan Osman kardeşlerim, konularını alıp çıkıp, gelajak o'rnida o'sha masjidda bo'l. Bir tan bo'l, bir yan bo'l, ayin bo'l. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Osman kardeşlerim, sizde asıl konuda kutlayıp, Allahu Ekber. Жұмағожа құтлы ауылға иман қайта. Бүгін Алланы ізлемеу ұлы күнах, зор хата. Гүя адашқан бір юлсы, динді тұтмаған бәнді, зihini зағиф бұталған, күз ғайратта юқтанды. Kişi asılın yuvalda, ey bu zaman bulağı, avdalı basıp aldı, başta tüv yulağı, halkın karanlık zamanga, yılağıza girişmey, şagali şakman tıkımına, dinsiz durmuş kilişmey, yılağıza kutlu avul bugün mesitli, gevher mesitin tüdügen, Rişat fıstığı bəxitli, adahıla, din yolunda, Allah'ına hürmetsi, ey kişiler, şundaylarga kürhedeyik, hürmetli, balasağı, yaşı kardı, mescid küte, hiligit. Allah mini yaratati, işik asıp inik durrak. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ıma rahmet eytim, birden nimetlerine, ayaklarım yürgenine, gözlerim kurganine. Allah'ıma rahmet eytim. Yoktu gün birgenine, gökten yağmurlar yağdırıp iğen üstürgenine. Allah'ıma rahmet eytem, sabırlık birgenine, sabırlıktın savapların yürürmen diyenine. Allah'ıma rahmet eytem, min iman kaytkanına, namaz okup, Kur'an okup, tınıslık tapkanına. Bargılda oşu mescitte yürüp, namazlar okup, Kur'anlar okurga yakın. Ya Rabbim, bargılga da ikenlik avluklar olsun. Көйіргәді районы Илкәнәй ауыл советы биләмәһендәге Йомағужа ауылы Мәләүез ҡалаһына бик яҡын. Йомағужалағы Гәүһәр мәсете Илшат Мәзитовтың да үҙ әсәһенә оло мөхәббәте, тоғролоғо, аманатты үтәүе. Бүгін біздің Рамда байрам. Барығызға құтлаймыз күнімді. Мен әдің рұқсатынан өзімді атайыма бергейді. Оны қайтарғаннан алынған мәсет. Мен анан Аллах ajrab turib kelishmaydi.
Barıldılar, onlar o halk Müslüman, Kazaklar, tebrikleyim şu mescid bilen. Bu mescidde işlemişim. Şimdi yine hatta niyet gerek. Bu izgi niyette ilim ulama olun ve giderle yollam almayı ve nişek bundan izgi işe tutunmağa uyarani kantik eğitişler olduğunu. Allah Teala'ya akıl verdi, kuvvet verdi, sağlık verdi, güç verdi. Onun bu işte Allah Teala rıza olsun diye. Eseyim rıza olsun diye tutundu. Allah Teala onu yoldan sevdanı nişanını. Allah Teala işlerine yoldan etti elhamdülillah diye tezgah. Buna varılan ekibikler, yeni ekibiklerine vardılar. İki yıl elek bir Mağjar halkı bilen kur yuyup şunday karar sığardı belgeleşip yürüyüşüp mescid tüdürge degen. Anda zakon şartına yetkirip учредительler kayıtlarında haylanıp bu учредительler şu avulun il aktarı arasından haylandı. Elik-elikten o imanla bulgan şuna mescid tüdürgür. İkincisinden o işleyen çalışsın. Bu tilage. Peygamber rahmet bayanından vardı. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الفلاح حي على الفلاح الله